Sozial, berufflech, schoulesch, kulturell a sportlech Restriktiounen, Masken, schneller PCR-Tester, Impfungen, Quarantän an, an, an. Déi éischt 30 Deeg am neie Joer sinn net vill anescht wéi déi 365 Deeg virdrun. An domadder gudde Moien an der éischter Emissioun csv Live fir 2022, déi aus enger Fusiounsgemeng kënnt, déi d'lescht Joer nieft dem Covid nach ganz aner Suergen hat. Eng Fusiounsgemeng mat ronn 3.700 Awunner, déi d'Waasser vum Liewen drénken, duerch d'Fielsen d'Sauer brécht, wou d'Märei am fréiere Wunnsëtz vum Henri Tudor ënnerbruecht ass. Eng Gemeng, déi bei den nächste Gemengewalen nächst Joer vum Majorz an de Proporzsystem wiesselt. Et ass eng Gemeng mat engem ländleche Charakter. Mir leie matten am Natur a Geopark Mëllerdall, wou déi verschidde Komponenten zesummekommen. Dat heescht, mir hunn engersäits Tourismus, mir hunn eng Landwirtschaft, mir hunn Wënzer hei an der Gemeng, mir hu ganz vill Uebstbongerten, de Ramborn ass hei ugesidelt, Rousperter. Dat heescht, Mir kënnen de Leit immens vill bidden. Mir sinn e feste Bestanddeel vun dem vum Naturpark Mëllerdall. Mir sinn dee südlechsten Deel dovunner, och déi Gemeng, déi dee gréissten Territoire am Naturpark huet. A mir bidden natierlech duerch eis Eng ganz variéiert Landschaft bidde mer ganz vill Pluspunkten un. Wann een aktiv wëll Tourismus maachen, ass dat heiten déi richteg Plaz. De Musée deen ass jo elo 12 Joer wou mer deen op hunn an et ass wierklech en Unikum dee mer dee mer hei an der Regioun hunn. Et ass e ganz interaktive Musée, e bitt ganz vill u fir Kanner och. Mir maachen och ganz vill Workshoppe mat Kanner an et ass wéi gesot hei an der Regioun ass dat wierklech e Plus deen een huet fir kënnen ze presentéieren. Mir passe gutt beieneen. Mir hunn deemools och déi Fusioun ganz schnell ëmgesat. Bannent gutt 3 Jar hate mir déi Fusioun der Dach und Fach. An ech muss och soen, wann een eng Situatioun kuckt, wéi mer se elo am Summer haten mam Héichwaasser, zesummen hu mer dat wierklech fei propper konnten Ofschaffen. Mir hate Rou fir ze schaffen, mir haten den néidege Staff fir dat ofzeschaffen. An ech denken just un, eleng un deem Beispill, wéi wichteg datt déi Fusioun war. Mir hunn ëmmer nach Haiser, déi onbewunnbar sënn, sief dat duerch Masuttschued, sief dat duerch Fiichtegkeet, sief dat duerch Heizungen, wou se d'Ersatzstécker einfach nach net bäikritt hunn. Mee bon, dat kréie mer elo lues a lues, oder d'Leit kréien dat elo lues a lues an de Grëff. Dann hu mir nach déi ëffentlech Infrastrukturen, an do wëll ech dann haaptsächlech de Burer Site vun der Schoul, wou e grousse Sportshall, d'Crèche, d'Maison relais an och de Proufsall vun der Musek vu Buer, wou déi esou a Matleedenschaft gezu gi sinn, datt dee Site am Moment komplett onbenotzbar ass. Mir funktionéieren als Gemengerot ganz gutt mateneen. Dat ass e ganz kollegiaalt Verhältnis. Dofir denken ech e bësse mat Bedaueren drun, datt mer elo, obwuel mer just 3.700 Awunner hunn, an e Proporzsystem musse kommen, wou een dann natierlech riskéiert, datt d'Fronten sech verhäerten tëscht Leit, déi dann op der, mat der enger Ekipp untrieden a Leit, déi mat enger anerer Ekipp untrieden, obwuel et jo eigentlech ëm eng gemeinsam Saach geet, an dat ass eis Gemeng Rouspert-Mompech an eis Bierger hei. Also ech muss soen, mir hunn déi lescht Joren exzellent zesummegeschafft, dat ouni Parteien. Dat ass natierlech eng Diskussioun wäert. Et gëtt natierlech, et ginn Erausfuerderungen, wa mer elo an de Proporzsystem eriwwerginn. Et ass dës Kéier déi éischt Kéier, wou mir an de Proporzsystem erafalen. A mir hunn elo extrem gutt, och elo nees eng Kéier, wéi mer, wéi mer all gefuerdert waren an där Krisesituatioun hei, hutt Der gemierkt, datt mer als Entitéit ënnert Kollegen. wonnerbar fonctionnéiert hunn. Et gëtt fir eis eng Erausfuerderung, de Parteiesystem, fir dat hei ëmzesetzen. Also fir mech d'Gemengewale ganz kloer. Meng Gemeng Rouspert-Mompech läit mer wierklech um Häerz an do wëll ech och mol primär mäi Fokus drop setzen. De Romain Osweiler, nächst Här, dee fënnt sech ganz gär an der Gemeng zeréck. Ech sinn bereet nach eng Kéier Verantwortung ze iwwerhuelen, mee ech soen ganz kloer, d'Konditioune musse stëmmen. Mir mussen eng flott Ekipp zesumme kréien. Duerch d'Fielsen d'Sauerbréch, dat ass jo bekanntlech aus der éischter Stroph vun eiser Heemecht, an duerno geet et weider, wou d'Rief laanscht d'Musel dofteg bléit, den Himmel Wäin ons mécht. An nodeems mer hei zu Rouspert d'Waasser vum Liewe gedronk hunn, geet et elo weider erof a Richtung Riesling Gemeen, well Wuermer huet 48 Joer nom Aly Duhr mol nees eng Kéier en CSV-Deputéierten um Krautmoart, deen den 11 Januar vereedegt gouf. Je jure fidélité au Grand-Duc, obéissance à la Constitution et aux lois de l'État. Hieft wann ech glift déi rechts Hand fir den Eed ofzeleeën a sot no mir, Je le jure. Je le jure. Ech ginn Akt vum Eed vum Här Max Hengel. Här Hengel, Dir sidd elo zu Member vun der Chamber proklaméiert. Ech sinn immens frou, dass ech dës Méiglechkeet hunn a freeë mech drop, mat Iech all heibannen zesummenzeschaffen. Dës Chance, elo Deputéierten an der Chamber ze ginn, verdanken ech fir d'éischt de Wieler, deenen ech villmools Merci soe fir hir Vertrauen. Anerersäits soen ech awer och dem Françoise Hetto villmools Merci, datt hatt mir d'Méiglechkeet gëtt, dës Chance wouerzehuelen an datt et mer zoutraut, dëst wichtegt Mandat, dat hatt jorelaang mat ganz vill Engagement a Kompetenz ausgeübt huet, ze iwwerhuelen. Sinn enorm motivéiert dësen Challenge unzegohuelen an ech mengen datt déi Erfahrungen déi ech bis elo a mengem Liewe gemaach hunn mech och relativ gutt drop preparéiert hunn. Ech kommen awer net dolaanscht fir an dëser Emissioun dat Thema Covid unzeschneiden. Ech wëll awer hei net iwwert déi Erwuesse schwätzen, mee ech wëll de Kanner a Jugendlechen eng Tribün ginn, well si trotzdeem net genuch gehéiert ginn an si déi lescht zwee Joer net dat konnte liewen, wat hinnen eigentlech zousteet. E Wee zréck an d'Normalitéit ass sech impfe loossen. Dat ass jo elo ab 5 Joer méiglech. Dat ass awer natierlech jidderengem fräigestallt. Moien Niklas. Moien. Da komm, da gees de mat eran, da kucke mer. Sou, a wéi geet et dann? Also bei mir heibannen däerfs de och deng Mask ausdoen, ha? Dann ënnersichen ech dech eng Kéier, da kucke mer, wat lass ass. Lees de de Mask einfach do op den Dësch. Ech war elo nees eng Kéier bei Dokter Michel fir mech ënnersichen ze loossen. Ech hunn nach kee Corona, ma Dokter Michel sot mer, dass dee klitzeklenge Virus déi lescht Wochen och eis Kanner ëmmer méi plot. Et ass awer elo innerhalb, ech géif soen, vun deene leschte 6 Méint, virun allem an vun de leschten zwee Méint ganz dramatesch, dass mer extrem vill Kanner och hunn, wou och positiv getest gi sinn, wou och coronakrank sinn. D'Krankheetsbild ass am Fong bei de Kanner relativ banal, se hunn oft Erkältungssymptomer, awer och ganz oft Duerchfallsymptomer an, jo, an se sinn ebe positiv an dat heescht, se mussen an d'Quarantän, se mussen an d'Isolatioun an dat ass dat, wat fir d'Kanner wierklech net flott ass. Déi lescht zwee Joer waren net onbedéngt flott fir mech a meng Kolleeginnen a Kolleegen. Déi blöder Mask nervt dann sech all Dag de Stäbchen an d'Nues stiechen. Ech weess jo, dass dat alles zu mengem Beschten ass, ma ech hunn awer déck d'Flemm. A meng Kolleeginnen a Kolleegen och. Virun allem och bei de Kanner, well se eben och ganz vill Restriktiounen hunn. Et war virun allem elo am Laf vum leschte Schouljoer och, dass wann iergendee positiv an der Klass war, dass se net konnten an d'Schoul goen. Natierlech virdrun déi ganz Homeschooling-Geschicht, wéi wierklech de grousse Lockdown war, dat war eng grouss Belaaschtung. A virun allem huet een do och ganz gutt den Ënnerscheed gesinn, déi Elteren an och déi Kanner, wou doheem Homeschooling keen Thema war, déi gutt équipéiert ware mat Internet an Zoom an hei an do, déi gutt eens gi sinn. An dann natierlech hues de déi aner Kanner, déi natierlech staark benodeelegt waren, wou d'Infrastruktur doheem net ass, wou och vläicht d'Versteesdemech vun den Elteren net ëmmer do war, dass awer Schoul wichteg ass, och wann een Schoul doheem mécht. Dat war eng grouss Belaaschtung am Homeschooling. An elo natierlech ass déi ganz Saach mat de Restriktiounen, ech däerf zwar vläicht an d'Schoul goen, mee ech däerf net op den Handball goen, ech däerf net op de Basket goen. Ech hunn es déck sat. Ech wëll einfach nees nëmme Kand sinn, normal mat menge Frënn a Kolleege spillen a mech fräi beweegen, normal méi Sport maachen. Ech loosse mech elo impfen. Dat kann ee jo elo ab 5 Joer. Ech hu mer dat ugekuckt, hu mat menger Mamm a mengem Papp geschwat a maachen dat elo. Et ass eng grouss Demande do an et ass och eng gutt Saach. Am Ufank huet et geheescht, mir impfen haaptsächlech Risikokanner oder Kanner, déi an engem Stot wunnen, wou eng Risikopersoun ass, sief et eng Bomi, déi schwéier krank ass oder eng Mamm, déi Chimio huet oder aner schwéier Krankheeten, déi net däerfen ugestach ginn. Mee momentan si mer awer esou, dass mer alleguerten d'Kanner kënnen impfen. An wat ganz interessant ass, d'Kanner hunn d'Demande fir kënne geimpft ze ginn, well se eben d'Flemm hunn, fir ëmmer mussen a Quarantän ze goen, well se d'Flemm hu fir doheem ze sëtzen. Se wëllen an d'Schoul goen, se wëllen an hire Sport goen. A mir fannen als Pediater alleguerten, mir fannen dat eng ganz gutt Saach, mir hunn eis och ganz zesummen do en Avis, e positiven Avis ginn, dass et gutt ass, dass et d'Impfung gëtt fir d'Kanner. A wéi laang si mir dann na mat deem Plogeescht Covid gehäit? Léisst deen eis iwwerhaapt nach eng Kéier a Rou? Wéi geet et weider? Ech mengen, eis Spezialisten, eis Infektiologen an Epidemiologen, déi soen dat och, et muss ee kucken, wéi et geet. Et ass warscheinlech esou, dass mer all Joer vläicht eng Covid-Well kréien, iergend e Virus, iergend eng Variant kréien, esou wéi bei der Gripp. Et ass dat, wat mir als Medeziner eis erwaarden, dass mer domat liewen, mee dass mer awer net däerfen noloosse mat den Impfungen. Dat ass jo immens, mee bon, dann ass et ebe sou. Ech loosse mech impfen an hoffen op besser Zäiten, och fir eis Kanner. Et ass scho komesch, wa vu Masken, Tester an Impfungen rieds geet, ni doriwwer geschwat gëtt, wéi vill Tonnen an Tonnen problematesche Knascht duerch déi ganz Pandemie entsteet. Wann ech elo iwwer Problemoffall schwätzen, huet dat direkt näischt mat der Pandemie ze dinn, ma mat der Aktioun Superdreckskëscht. Net wéi déi Leit do schaffen, och net doriwwer, wat déi Leit do schaffen, well si sinn en Deel vun der Léisung an eiser Offallproblematik. Ma et geet drëms, wéi d'Aktioun Superdreckskëscht geréiert gëtt. Dreck schauert bekanntlech de Mo, mee et kritt een awer mol liicht Moschwieren, wann een an dësem Dossier e bëssen an den Dreck wulle geet. Und grüne Augen lügen nicht Und grüne Augen lügen nicht. Dräi gréng Dossieren, transparent wéi Ierze Bulli. Den onofhängegen Online-Magasinn Reporter.lu hat de 15 Februar 2021 mat senge Recherchen de Steen un d'Rulle bruecht. Et goung rieds vun Interessekonflikter, deloyaler Konkurrenz a Bevirdeelegung. D'Aktioun Superdreckskëscht gëtt zanter 1990 vun Oekoservice Lëtzebuerg fir de Staat geréiert an exploitéiert. 2018 huet de Staat, vertrueden duerch den Ëmweltministère, en neie Kontrakt mat OSL ënnerschriwwen. Dëse Kontrakt, dee leeft op iwwer 10 Joer an dat ass e Kontrakt, deen huet e Gesamtvolumen aktuell vu 97 Milliounen Euro. Bannent de leschte 4 Méint goufen 3 Avisen iwwer d'Aktioun Superdreckskëscht publizéiert. En éischten Avis am September 2021, deen den Ëmweltministère an Optrag ginn hat. An elo, Mëtt Januar, déi zwéin Avisen, engersäits vun der Cellule scientifique vun der Chamber an anerersäits vum Maître Steichen, déi mat hirer Schlusskonklusioun d'Bomm platze gelooss hunn. Dat bedeit ganz einfach, dass dee Kontrakt, deen 2018 ënnerschriwwe ginn ass, dass dee Kontrakt null und nichtig ass, well en huet keng legal Basis. Fazit, Et féiert kee Wee laanscht e Spezialfinanzéierungsgesetz mat der kruzialer Fro, regulariséieren oder en neie Vertrag opstellen. D'Cellule scientifique seet, et kann een dohinner goen an kann een ex post, dat heescht nodréiglech, nach e Spezialgesetz maachen, fir dass dee Kontrakt soll eng legal Basis hunn. De Maître Steichen kënnt allerdéngs zu enger anerer Konklusioun. Hee seet, Nodréiglech ass et net méi méiglech, fir deen dote Kontrakt ze regulariséieren. An de Maître Steichen seet, et muss en neie Kontrakt gemeet ginn. Et gëtt eng Situatioun 18 bis, dass mer soe Fréijoer, Summer 22, an da gëtt et eng Situatioun 22 bis, wat ass de Kontrakt, ech mengen 27, hein, leeft deen déi 6 Joer déi kommen. Kann dat regulariséiert ginn, dass de Kontrakt zwëschent Staat engersäits an OSL, dass deen ënnert deene Konditiounen, wéi en ofgemaach ass, weider leeft, oder muss dee Kontrakt gestoppt ginn a muss eng nei Ausschreiwung komme fir déi Joren, déi hannendru kommen, mat allen eventuellen zivilrechtleche Konsequenzen, wat dat fir de Staat kéint hunn? Wat mécht d'Ëmweltministesch? Nach ier méindes de 17 Januar an der Jointe Ëmwelt a Budgetskontrollkommissioun iwwert e Spezialfinanzéierungsgesetz fir d'Aktioun STK konnt debattéiert ginn, hat d'Madame Dieschbourg à la va-vite freides de 14 Januar e Gesetzesprojet op den Instanzewee geschéckt, deen de 15 Januar vum Grand-Duc ënnerschriwwe gouf. De Kontrakt mat Oekoservice Lëtzebuerg gëtt einfach regulariséiert, an nach besser, de Montant gëtt mol labber vu 97 op 112 Milliounen Euro eropgesat. An ech muss soen, et ass hei bësse wéi mat där villversprachener grénger Transparenz, déi mer net fonnt hunn am Dossier Gaardenhaischen Traversini, déi mer net fonnt hunn an der Affär Valorlux an déi mer och, Madame Minister, trotz der Hand, déi mer Iech gereecht hunn an dem Dossier Superdreckskëscht, déi mer och do net fonnt hunn. An ech muss dat ganz éierlech soen, mir hu lo virdrun hei festgestallt, Dir waart gëschter, waart Dir zwou Stonne waart Dir an der Budgetkontrollkommissioun zesumme mat der Ëmweltkommissioun. Do souzen invitéiert 30 Deputéiert. Dir hutt a kengem Moment hutt Dir gëschter gesot, datt Dir e Gesetz géingt déposéieren, wat géing regulariséieren. Dat hutt Der gesot. Mee Dir hutt a kengem Moment, jiddenfalls mat deene Leit, wou ech geschwat hunn, an net nëmmen déi vu menger Partei, hutt Dir gesot, dass déi Regularisatioun net iwwen de Montant vu 97 Millioune géing goen. Mee mir stellen dann haut op Reporter-LU, stelle mir fest, inklusiv op dem Projet de loi, gëschter hutt Der nach vun engem Avant-projet de loi geschwat, obschonn en e Samsdeg déposéiert gouf, d'Ënnerschrëft vun dem Grand-Duc huet, dass et net ëm 97 Milliounen Regularisatioun goe, mee dass et ëm 112 Milliounen Euro Regularisatioun goe. Ech muss Iech soen, domadder hutt Der net nëmmen 30 Deputéierter veräppelt, mee hutt e ganzt Land verarscht. A mir fannen, ech moosse meng Wierder, wat Der dat do gemaach hutt, dat geet net! Wat Der do gemaach hutt, dat geet einfach net! A wann eng Chamber engem d'Hand reecht, fir eppes ze regulariséieren, dann hëlt een déi Hand an et kuckt een, dass een e Kompromëss fënnt an net dat do. Mir wäerten op jidde Fall an deem Dossier net lassloossen. Mir gesinn, dass een hei Waasser priedegt a Wäin drénkt a mir stëmmen duerfir dat Gesetz net mat. Ech soen lech Merci. Wéi sot d'Ëmweltministesch am Kader vun den Debatten iwwert d'Nobesserung vum Naturschutzgesetz? An och do hu mer fir immens vill Transparenz gesuergt. Am Dossier SDK bleift et awer weider beim gréngen Ierzebulli. A mat dësem däregen Dossier maachen ech dann déi néngten Editioun vum csv Live definitiv zou, hei op der Girster Klaus, wou d'Wieder och emol schonn enker besser war. Mär gesinn eis erëm an engem Mount. Haalt iech monter. Äddi, bis dann.